England ram ih zoh a mawimi le a mankhungmi thilri zuarnak hmun ih bazar a kai ṭheutu nupate an rak um. Hlanlai thilri le kut ih tuahmi thilri pawl ngaina zettu an si. A hleice in lakphak khuat hai an ngaina. Voikhat cu an neih awknak kum 25 a kim ṭum ah a keel tein dawr ah bazar dingin an feh suak. An bazar rero lai ah a mawi zetmi lakphak khuat hai an hun hmu. An pahnih cun cuih dawr sungah an lut ih dawr neitu ih hnenah cun, "Khimi khuat hai khi kan rak zoh hnik pei. A mawizia cu kan mang a bangter tuk," tiin an sim. Dawr neitu nu cun an kut ih a hun pek le ve tein rin lo pin cuih khuat hai cu a ra ṭong suak. "Nan theithiam lo, khuat ka rak si ringring lo, a senmi tlak ka rak si lai caan a um. Ka bawipa cun in lak ih in rial, in thlah aw tiin ka aihram rero ko nain anih cun hnisiam si tein a cu hrih lo tiin i sawn men. A her theimi lengah i ret ih i herh ciamam, ka lu a zing, cawlter aw tiin ka au kio hmanah ka bawipa cun a cu hrih lo tiin i sawn men. Cun thirrawhnak sungah i ret, a satzia cu a mak lawlaw," tiin cuih khuat cun a sim. "I kangter ding maw tiin ka ruat, ka aih ka hram, asinain a hmurka ihsin a lu a ching phah ih a cu hrih lo tiin i sawn sal. Netnak ah cuih thirrawhnak ihsin i suah ih cabuai parah i hun. Ka daih deuh hnu cun zuksuainak brush a lak ih rong a phunphun thawn i suai ciamam. Cuih rong rimhnim cu tuar a har ngaingai. Cawl aw, cawl aw tiin ka aihram nain anih cun a cu hrih lo tiin i sawn. Cun voi le khat ah thirrawhnak ahcun i ret sal, a hmaisatu hnakin a sa cuang, ka taw a pit thluh, ka au kio, ka aihram ih i thlah dingin ka dil, asinain anih cun a keel tein a cu hrih lo tiin i sawn. Ka hrangah ziang ruahsannak khal a um nawn lo si hi, tiin ka ruat. Ka bei a dong thok thlang. Asinain thirrawhnak sangka cu a hi ong ih i suah hnuah cabuai parah i ret. Nazi 1 hnuah thlalang keng phah in zoh aw hnik aw tiin i ti. Kei khal cun ka hun zoh aw cu keimah ka si lo, keimah ka si thei hrimhrim lo, a mawi tuk si, tiin ka rak. Asile na cing maw tiin i sim. Rial rero na si lai kha, a natzia cu ka thei. Asinain ka lo tansan men a si ahcun na car thluh ding si. A her theimi leng parah luzing ding khawpin ka lo ret. Ziangahtile ka colhter a si ahcun na kuai thluh ding si. Sarawhnak sungah ka lo ret. A sa in a na ti cu ka thei. Asinain ka lo ret lo ahcun na keksa darh thluh ding si. Rong a phunphun thawn ka lo suai, a rim a sia in tuar a har ti cu ka thei. Asinain na parih ka suai lo ahcun mawinak na nei ding si lo. A voihnihnak hrang sarawhnak ah lo ret lo sehla, rei zet na nungdam zik si lo. Ziangahtile na hak ṭha lo ding. Asinain tuah cun ṭheh zomi thilri pakhat na si zo. Ka lo hmuh ihsin ka tumtahmi ah na cang zo, tiin i sim. Hi khuat pakhat ih thuanthu hi Jeremiah ih nganmi vek a si. Jeremiah a tumpi 18 a fate 1 in 6 ah hitiin kan hmu thei. Jeremiah a tumpi 18 a fate 1 in 6. Bawipa in Jeremiah hnenah, "Beel tuahtu inn ah vung feh awla, cunah thu ka lo sim ding," tiah i ti. Curuangah ka vung feh ih beel tuahtu pa cu a beel tuahnak lengkual thawn hna a ṭuan rero lai ka hmu. Beel a tuah tikah tlak a hlum ih a tuahmi a ṭhat lo ahcun beel dang a duhmi ah a tuah sal. Cutikah Bawipa in ka hnenah, "Beel tuahtu in tlakin a duhduh a tuah vekin Israel mi nan parah tuah theinak ka nei ve lo maw si? Tlak cu beel tuahtu kut sung ih a um vekin nannih khal ka kut sungah nan um. Kan parih a thlengmi hmuahhmuah hi Pathian in a thei thluh. Anih cu beel tuahtu a si ih kannih cu tlak kan si. Amai duhdan in in cawk ding ih in sersiam ding, cutiin a tumtahnak hlawhtlingtertu a sersiammi mawi zet ah kan suak ding. Hi lakphak khuat le a tuahtu ih thuanthu hin nitin harsatnak na pahtlang tikah Pathian in na hrang tumtahnak ṭha sawn a nei timi kha lo mangter ringring hram seh.